Inundasaun ne'ebé akontese kada tinan ne'e kauza husi sistema drenajen iha sidade laran ladún adekuadu. Prezidente Autoridade Protesaun Sivíl, Superintendente Polísia Ismael da Costa Babo, liuhusi konferénsia imprensa iha edifísiu Autoridade Protesaun Sivíl Caicoli, Dili, kuarta-feira, loron 10 fulan Janeiru tinan 2024. No tuir Autoridade Protesaun Sivíl nia observasaun jerál durante ne'e, katak dala barak inundasaun mosu, tanba sistema drenajen iha kapitál Dili ladún adekuadu no organizadu. Aleinde ne'e mós, tanba kauza husi hahalok ema nian ne'ebé soe lixu arbiru, halo konstrusaun arbiru, hodi taka hotu bee-dalan, ikus entupidu no mosu inundasaun. Ba ita-nia sidadaun sira, i mós asesibilidade ne'ebé maka engarrafamentu boot iha kapitál Dili. I sira-ne'e hotu, atu hato'o de'it katak observasaun jerál husi Protesaun Sivíl haree, assessment ita haree katak impaktu husi inundasaun ne'e, i liuliu sistema drenajen ne'ebé maka iha kapitál Dili ladún adekuadu, ladún organizadu. Ida-ne'e mai husi ita-nia hahalok hotu. Ita soe lixu arbiru, i mós halo konstrusaun, taka tiha baneta sira-ne'e, sai bee entupidu, depois bee sai afeta ba ita hotu. Aleinde ne'e mós ita-nia foho-lolon sira ne'ebé maka sirkula kapitál Dili, ita-nia sidadaun sira kontinua halo uma, i mós ke'e rai, ke'e fatuk, i la kuda ai-horis. Ne'ebé tinan hirak liubá, bee kanu mai, bee trava iha leten tanba ita-nia ai-horis sira iha. Ne'ebé ai-horis sira la iha, bee mai la iha konservasaun iha leten, ho nune'e maka ita-nia udan-been lori rai mai hotu Dili, mai hotu kapitál Dili, i provoka inundasaun. Ida-ne'e maka. Nune'e nia husu ba sosiedade hotu, wainhira akontese udan boot liu oras ida karik, tenke alerta, hodi muda lalais ba fatin seluk ne'ebé seguru, liuliu ba sira ne'ebé hela besik iha área risku. Reportajen Febriana dos Santos, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.